Tanemmirt, Kamal. Di tazwara, ad d-nini tanemmirt i ugraw-agi n le CAM i ɣ-yefkan tagnit ass-agi wakken ad d-nemmeslay ɣef le Congrès des Kabyles du Canada, imi neẓra d akken axeṭṭay deg-wen ur t-tessinem ara. Le Congrès des Kabyles du Canada, neɣ Aseqqamu n Leqbayliyen n Kanada, d agraw d-ilulen ass n 13 n maggu useggas-agi iɛeddan. D agraw ara yesduklen akk tawacult n Yeqbayliyen. Neggul ass-nni n 13 n maggu di le Palais des Congrès de Montréal avec les 300 congressistes qui étaient présents, hommes et femmes. Neggul akken ma nella jmaɛ liman i wakken ad neqdec ɣef teqbaylit. Alors, ass-agi usiɣ-d i wakken ad d-meslayeɣ ɣef le CKC-agi. Di tazwara ad d-ssiwḍeɣ inez le CKC, iɛeggalen n CKC akken ma llan, le conseil d'administration qui est composé par sept femmes et 18 hommes. Ar uqerru-nsen Mass aselway Ḥusin Tulayt. Ihi s yisem n irkelli ad d-nini i Leqbayel anda ma llan, aseggas ameggaz, yennayer ameggaz, d ayen ara d-yawin talwit, tazmert akked tadukli i Leqbayel akk n Kanada. Et le CKC-agi yessaram ad yili, c'est une instance représentative de tous les Kabyles sans distinction. Donc, nebɣa, c'est une organisation moderne, ara yilin à l'image de toutes les organisations, dans les instances représentatives i yettilin dagi déjà di Canada, à l'échelle provinciale et fédérale. Donc, acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ ass-agi? Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ ass-agi neḥwaǧ-iken. Neḥwaǧ-iken akken ma tellam, teḥwaǧem-aɣ daɣen kenwi. Axaṭer la communauté-nneɣ kabyle, dagi ttidiren dagi, tettimɣur, atan am ass-agi ad ttwaliɣ, atan yeččur wannar, d ayen yessefraḥen aṭas. Llant akkagi tdukliwin tidelsawin, tidelsanin, pardon, i d-yettheggin tignatin deg ara d-nettemlili wakken ad nefreḥ. Le CKC yebɣa ad yesdukkel yakk tawacult taqbaylit. Ihi, bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ d acu-t le CKC-agi. Lliɣ ttxemmimeɣ, qqareɣ amek i zemreɣ ad sen-d-sfehmeɣ i wid ay d-isellen d acu-t le CKC. Mmektaɣ-d asmi meẓẓiyeɣ, asmi sɛiɣ ahat akken azal n 10 snin. Mi ttedduɣ di taddart, tikwal, axaṭer nekk soi-disant kkreɣ-d di temdint, imawlan-iw n taddart, uɣer d-nniɣ, axaṭer ɣur-neɣ tudrin akk n Leqbayel kif kif-nsent. Ihi, mi ttɛeddiɣ d yemma, bac ad nruḥ ar s axxam n jida ad s-nawi ifṭur-is neɣ imensi-ines, nettɛeddi ɣef tejmaɛt. Tajmaɛt tessnem-tt akk, ulac taddart taqbaylit ur nesɛi ara tajmaɛt. Mi nettɛeddi dinna, qqareɣ-as i yemma, acimi akka ur bɣiɣ, ur zmireɣ ad ruḥeɣ ad qqimeɣ di tejmaɛt-inna, teqqar-iyi-d amkan-agi d amḍiq n yergazen. Alors, iɣaḍ-iyi lḥal, nniɣ-as amek akka, imi d taqcict, imi lliɣ d taqcict, neɣ kemmini imi d tameṭṭut, ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ ad teqqimeḍ di tejmaɛt-agi. Sefhem-iyi-d, tenna-d tajmaɛt d irgazen n taddart i yettemlilin i wakken ad frun lecɣal n taddart, ad mcawaren, ad frun timsal. Tawacult akk, taddart akk tella ddaw leɛnaya n tejmaɛt-nni. Ihi yiwwas nɛedda-d deg uzal, deg uzal, ass-nni texla tejmaɛt, tenna-yi-d yemma, ruḥ, nser, ruḥ ad teqqimeḍ. Ruḥ qqim ɣef tɣalaṭ-nni, neɣ ɣef, c'était un moment magique pour moi. Ḥulfaɣ am akken qqimeɣ sur un trône, ẓriɣ amek ara t-id-iniɣ s teqbaylit. Alors, ass-nni ur yi-d-iṣaḥ ara ad ttekkiɣ ɣer tejmaɛt n taddart. Dagi di Kanada, et grâce au CKC, iṣaḥ-iyi-d ad ttekkiɣ ɣer tejmaɛt n taddart. Xaṭer CKC, c'est à l'image n tejmaɛt n taddart. Iggul ittgallan s jmaɛ liman, isdukkulen akk tawacult iqbayliyen d teqbayliyin. Tiɣri-inu ass-agi d tameṭṭut. Ad tt-id-greɣ i tlawin axaṭer neḥwaǧ-ikent. Ẓriɣ belli qu'il y a du génie qui est mis en veilleuse parmi toutes les femmes que je vois ici présentes et parmi toutes les femmes qui nous écoutent. Il y a du génie qui est mis en veilleuse, malheureusement, on a besoin de ce génie. Tameṭṭut ilaq tura ad d-ters s annar. I wakken kan akk d-smektiɣ a tulawin i d-isellen, ay irgazen diɣen, ur ttagademt ara, ur ǧǧiɣ ara axxam-iw nekk bu yecban, ur ǧǧiɣ ara argaz-iw, ur ǧǧiɣ ara arraw-iw. Ayagi ur yeǧǧi ara, ur qeddceɣ ara. Aql-i qeddceɣ ɣef tmaziɣt, qeddceɣ ɣef teqbaylit, ur ǧǧiɣ ara axxam-iw. Alors, s waṭas n tebɣest, s waṭas n lferḥ i d-usiɣ ass-agi. Sarmeɣ tiɣri-inu tiweḍ i yal yiwen, i yal yiwet. Ma tebɣam ad tesɛum kra isallen ɣef le CKC, atan nhegga-d, kra iɛeggalen n conseil d'administration, heggan-d ṭṭabla dagi, il y a des formulaires d'adhésion. Simmal tettimɣur twacult-nneɣ, simmal tamurt n Canada, elle va nous considérer, on sera influent et on sera représentatif. 25 idularen i useggas, am akken 2 idularen i wass. Ḥseb-iten ɣlin-ak si lǧib, ma telḥuḍ deg ubrid, ad k-ɣlin di lǧib. I wakken ad d-tekkiḍ ɣur-neɣ. Imi d yennayer, nexdem arraz i les jeunes de 18 à 25 ans, c'est gratuit, mais les 10 premiers, on a déjà eu quelques inscrits, mais mazal kra, ma bɣan, de 18 à 25 ans, donc pour les encourager. Am akka d-twalam, tedda-d yid-i teqcict tamecṭuḥt, tagi d yelli-s n temdakelt-iw, Lila Centir, yettekkan daɣen ɣer le conseil d'administration, isem-is Massilia, iwiɣ-tt-id d lfal, axaṭer ɣef warrac-agi, ɣef warraw-agi-nneɣ i d-neffeɣ akk ass-agi s annar.